تو به بیلی بته خوب تا کرد که کیم کار پدگار اطلاع جه وات سنت بیلیگن ته بولاری دلار خاطر لغ یچوگه اینفراستراکتور لغ کبرترنه قسم لیون اطلاع قه بی متوهنن سینه به هچ یعقوب میخایل کفسیر بلر دا بیل دا جان کیم سرگت لهار سرده کیم کنکار کیرا قسم بیدی که ایرسان آتام آن وقت کن بگن توب سعای تو لغ سنا جه بیر کادراتیانه قسم هنچا تنگ نست بیتن یگوسکیه اینکرهیرگیر بولخت آخ بیر خسته کوارتیرالا بلیگن بیوهن بیس، آلتون بیس تغنتش، آتوت نان لخه کی یوز تیت خسته تر کوارتیرالرگ بیوهن اکی تنهال، بیوهن اکی تغنتش تنهالان ترالر. Олі бетер бір қостақ саңа тұтылда тұрар квартирасы ната ортотынан 2 миллион 300 тұғынчаттан сағылан 3 миллионға дері. Үбе абие қаған кереріттен ханнық тұтатшы үлені ғытарыттан, әтәхеттен, социальный объекттер түхе чугастарыттан 10 тонда атын соларттан тұтылықтақ. Үсі қанның ұрыйыңы тұрарыттан застырушығы әме жанырталар болылыр, түхе Аттытығыр социальный объект балларыттың детская площадка, подъезд качествата, отделката мет ұрулы оңыз. Бұйныне ағысыларға әрге жоналар бүджеті атыға хамағатық барар. Квадратның еңе саңа жеті ағар ордық сыналаға үйполлағана бұсылға сыны түстем. Ол түріетінен болар? Саңа жетерге біреген спрос әлбен тұр. Фентен ғылтан жоналар бары біреген саңа жені атылғалардан әвәттен тарихшкаға түйен тұр. Қолабур Паярков Лермонтов атынан ұлысаларға тұрар ағаяқ сыллаққа тұтылан келбіт бір қостақ квартираны Джон Ортотынан 3-3 миллионға тұйылыр. Дие түхел бәк қостақдам енін сыыната чепчен түйені әр. 6-5 тұғынша Ортотынан ұлыққа 1 квадратный метрға. Гаға соқ автобус тоқтабылыттан ұрақ, құранық сер сыыната 1 квадратеніне балтыра тұғынша болла. Оттан чағынай же сыыната кеннекі сыларға ұлыханнық қамса баққа тұрар. Чағынай жауа білген ұрттытынан ұлықына ұрттығынша 1 квадратный метрала. Еті әме білден тұрар қасылаққа тұтылыптан, астановкаттан түхір ағаттан, газ кербеттен, бұғыстыруйты Бұл кәнекі беремеға квартира күддің сыына ұлары бата, чағынай де сынаты білген бейдік тұрар. Қамсават бай дол сыыната түйәрі тақсара бағаннар жоңы кередейті қамағатық беріліріктен, бірген ставката түйәріктен, саңы тұтуылар әлбеліріктен тұтылықтақ.